Bagak, iba, bagak, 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 bagak. Susah tu. Di hamu saluhutna na huparsangapi hami, amang raja inang soripada, suang songon i haha anggi nang pinaribot. Mauliate ma parjolo di Tuhanta, pardenggan basa na basa i nang di hita saluhutna. Saonnari angka amang raja inang soripada, jahaon nami ma manang pabotohon nami ma jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni dainang na sarimatua on. Alai amang raja, inang soripada, molo tung adong na hurang lobi di angka pandohan nami, marpanganju ma hamu di hami ianakhon ni natua-tua on. Ia dainang na sarimatua on tubu di tanggal 15 bulan 8 di tahun 1945, 54. Jala margoar ma dainang on. Jala margoar tohonan ma dainang on na sarimatua on. Ia dainang na sarimatua on marhamulian tu damang na hinan tu marga Silalahi di tahun 1980. Di hamu amang inang soripada, dilehon Tuhanta do hagabeon di dainang na sarimatua on tolu ianakhon, sada ma ibaoa, dua ma iboru. Alai anak siahaan manang anak siangkangan manang anggingku na hinan na margoar si Esdon Silalahi. Alai raja nami, i ma haroan turpuk na pinasahat ni Tuhan i di anggingku na hinan, hatop do marujung ngolu. Ndang sompat marhasohotan manang lajang do ibana laho. Marhite on amang raja nami, mangido ma hami asa tongtong boan hamu hami na ditinggalhon anggingku na hinan di bagasan hahipason na sian Tuhan i. Ia siboru siahaan manang siboru siangkangan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Purba sian huta Tampuk Kite. Lima ma pinompar ni lae nami, tolu ma ibaoa, dua ma boru. Ia iboto nami siampudan, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga, tolu ma pinomparna, anak tolusa. Amang raja inang soripada, ia tolu halak ma pomparan ni dainang na sarimatua on. Amang raja inang soripada, di taon-taon na parpudi, tarlumobi di tolu bulan na parpudi on, diparubaton do dainang nami on na sarimatua on di bagasan lae nami, di bagasan lae nami ma marujung inong nami on di tanggal 5 bulan 3 taon 2021, tepat jam 7.30. Di hamu saluhutna na huparsangapi hami amang raja inang soripada, di partingkian na lehet on, jala marpangidoan ma hami sian ianakhon manang hami hasuhuton, atik adong amang raja inang soripada hahurangan ni dainang nami on tingki ngoluna, hami sian anakhon manang hasuhuton mangido maaf ma di hamu dainang na sarimatua on. Songon i ma jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni inong nami on na sarimatua on. Mauliate ma, i ma jo na boi pasahat hami songon riwayat hidup singkat ni inong nami on. Mauliate ma. Jadi suang songon i do di hamu raja nami inang soripada, atik adong do uju ni ngolu ni inong nami on na ditinggalhon songon di parutangan, hami sian keluarga rade do hami mambayar, alai lengkap ma dengan kuitansi. Tung pe adong, molo tung adong do singir ni inong nami on, hami sian keluarga pomparan ni Ompu Haji Esra boru, rade do tong hami manjalo. Songon i ma jo secara singkat. Na boi patorang hami jujur ngolu riwayat ni inong nami on. Mauliate ma di hita, mauliate ma tong nang di Tuhanta. Horas, horas, horas.